my GPS sê links, my brein vra wanneer. Welkom by something else, nou petrol is leeg. Die bord sê nuut, maar die pothol sout en skeef. Was dit Pietersburg, toe word het Palak, ai man. Ek sê dit verkeerd, nou kyk almal my aan. Warmbad is weg, dis nou back.